kita, o, makimapay ato kay wara tawo. Bay na ato ni tatay, ta. Wara nga si tatay kay adto yana hiya baryo kay kuan kasi yana Domingo. Ah, nanabo. Mag-ano man kita dati, uma? Kay maglalabing-labing. Sus, di. Solo ta na ikaw dito. Baka pagpipinakita. Hoy, Bi, paranas gad ako ito. Iba nga may pabirik-birik hira. Ginagawa na iba. Dito? Oo, di ba? Masiring-siring. Ah, sige, try daw, try daw, try. Kaya, ha? Tatanong ang isip, di raw maintindihan. Ano to, Bi? Diri ka maaram. Usa pa, usa pa, usa pa. Sige, para paaya, ha? Sige, mag-iha kita. Usa, duha, tulo. Ginagawa mo? 1 hour later. Kuya, para, para. Ito nagsumatat akon sangkay nga ano na akon uyab. Hain man an dalan? Ito man, may dalan man. Mahawas ako. Diri man, kuya. Diri ko man nakikita. Hain daw la ak uyab. Ah, may dalan man, no? Niya, wala tong talaan na dinhi. Wala tong tahira? Oo. Didi kay sa nagsiring an akon sangkay. Sabi ko daw dinhi. Ikaw ko lang. Sige, kuya. Karayo kay ini nga. Karayo. Wala ta na la. Sige, wala. Dili ta ako, Bi. Dali, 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 kay bahin ako bilhon. Wala ta ako. Di maluya na ako awan. Kay ano? Kay ginsagad mo. What? Ano man? Ano, nag-enjoy nga, adi ginsagad mo man nga tanan. Aray. Day, adi man, day, oh, day. Ay, na, ay. Oh, no! Day, day, kuha na, oh, adi na. Pakadi daw, pakadi daw, pakadi daw. An imo sarit magbabasketball ba na? Pakadi, pakadi. Pakadi. Bibiniling. Bibiniling ko kaganina pa. Ay, nakakapagpatuhan, ay, kapag masuula. Ikaw, maaram ka may uyab ito sa nga tawo. Kay ano nga imo pagkikinuan? Ha? Nadiri na imo kay mas, diri ka na kuno masikip. Ah, siya nga na. Lakuan ka! Ako dito! Shoutout anay kita kan Generous Abiertas ngan kan Sir Aji Ubingwar. So, next. So, my name is Brianna Lira. Shout out ngay-an kan Elmo Ubingwar, ngan also kan Angie Vlog. So, ako ngay-an ni Joy Abalos, and shout out ha iya. Imuha na la hiya, thank you. Ako ngay-an ni Boy Ulos, paki-follow na, paki-share para updated ka sa mga video.